Lawˇ k'o, hk'aˬ hk'e te le yaꞈ nyi? Hk'aˬ hk'e te chehˇ a ve le? Kaˇ gaˬ leh, yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai ve, yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ hkuiˉ nyu kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ laˇ leh teˇ pawˆ kaˇ k'awꞈ g'aꞈ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te ve naˉ, awˬ ti te kuiˬ a tcuhˉ hto laˇ. Nyi awˬ hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jehˬ awˬ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ jehˬ awˬ, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ nawˉ hpaˇ hk'a awˬ le, nawˉ hpaˇ awˬ mehˍ suhˉ awˬ le. Nawˉ hpaˇ awˬ mehˍ suhˉ awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ awˬ ca tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh ca taˇ piˇ te chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ shaw hpoˆ ve leh le. Chi teˇ hkui awˬ ceˇ haiˉ hpawˇ le, nawˉ hpaˇ k'oˆ ve le, nawˉ hpaˇ hk'aˆ k'oˆ ve le, mehˍ suhˉ hpawˇ taˆ e chehˇ ve mehˍ le. Ciˍ miˉ hti ngaˇ shaˍ bawˇ le hkawꞈ shawˉ hkeh teˇ hpaˍ taˇ veu laˇ leh laˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve a shaꞈ caˉ ve k'oˆ ve โครงการ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ga daꞈ ve โครงการ naˉ le, โครงการ chi teˇ maˬ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ caˉ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ ta te leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve shaw hpoˆ veu leh, nawˉ hpaˇ awˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ chi teˇ hkui yawˇ hui a naˍ โควิด hk'aˆ hk'aw lo gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve naˉ le, โควิด gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui na g'a jaˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ caˉ oˇ ve htaꞈ pa taw le na g'a ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ehˉ g'awˬ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta te leh Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ca ga piˇ tuˬ k'ai chehˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ ca suhˆ piˇ ve le. Nyi ma sha tuˬ ve, ha lehˬ tuˬ ve, teˇ hpaˍ k'o a ciˉ ciˉ meuꞈ jehˇ naˍ maˇ suhˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, caˇ tuˬ a ciˉ cawˬ ve g'awˬ taˇ laˇ leh le, ca yuˬ piˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Ciˍ miˉ hteꞈ shawˍ feuˇ hkeh pa kaꞈ pawˍ le. K'o teˇ hkui nawˬ g'aˇ oˇ kaꞈ awˬ yuˬ leh awˬ hk'e ca k'awꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui mehˍ vaˉ awˬ gaˬ la-oˬ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ lawˇ pfuhˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon a, pa kaꞈ pawˍ leh ngaˇ shaˍ bawˇ meh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve le. Pa kaꞈ pawˍ kaꞈ ngaˇ shaˍ bawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve le. Pa kaꞈ pawˍ awˬ hk'e htaiˇ hkawehˇ le. Yawˇ k'oˆ leh, pa kaꞈ pawˍ ngaˇ shaˍ bawˇ ce le. Hk'e k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ ve pa kaꞈ pawˍ leh ngaˇ shaˍ bawˇ cawˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve. Pa kaꞈ pawˍ htaiˇ hkawˇ, ngaˇ shaˍ bawˇ awˬ laˇ awˬ hkawˇ le. Chi yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca yuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Ca yuˬ piˇ chehˇ ve, yuˬ piˇ tuˬ ve le. K'ai chehˇ-oˬ ve le. Dawˇ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ kaˇ shaw tiˇ laˇ leh mawˇ g'awˇ taˆ laˇ leh taˆ la chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hkoˇ law k'o a suhˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ nawˇ hkiˉ chaw vuiˬ leh hk'e taˇ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh, yaꞈ k'aw kaꞈ gu chehˇ law mehˍ. Yaꞈ k'aw teˇ geh kaꞈ yaꞈ k'aw k'awꞈ gu chehˇ-oˬ law. K'awꞈ gu a ve, teˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ le. Yaꞈ k'aw k'awꞈ gu chehˇ-oˬ law. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi le mawꞈ k'aw ceh haꞈ pehnˇ ve maˇ lawˬ heꞈ law le. Hk'e k'o, mawꞈ k'aw haꞈ pehnˇ ve yaw g'a ve hk'a shuˍ le, te ve kaꞈ le teˇ geh g'a te k'ai ve le. Hk'e k'o, a naˍ โควิด g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ le. Pehˉ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve law k'o, na-e tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ le. Nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le. โควิด kehˉ kawˆ jaˇ ve a ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e, โควิด kehˉ kawˆ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui htaꞈ kawˆ laˇ ve htaꞈ kawˆ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, โควิด hpehꞈ ve chi awˬ chi ma kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, โควิด hpehꞈ laˇ law k'o, chaw oˇ taˇ k'ai k'oˆ laˇ ve chi awˬ meuꞈ suh kaˆ suh la tuˬ law ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yuˬ teh ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a tawˆ e pa taw leh awˬ hk'e, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve, โควิด hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˇ tuˬ yuˬ ve leh awˬ hk'e yawˇ hui chehˇ kuiˬ aˉ k'aꞈ hpawˇ le. Ca tehˬ aˉ piˇ, oˇ hk'e law k'o yawˇ hk'aw yuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te caˇ k'ai hpehꞈ ve. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve ประสบการณ์ le ngaˬ hui ve g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ aˉ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Covid chi awˬ hk'e tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'e geh a laˇ k'o awˬ hk'e pehˉ pehˉ daꞈ k'ai nga ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o awˬ hk'e suh kaꞈ suh laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e g'a hk'a dehꞈ g'a faˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi ma ma kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ law k'o kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ca yuˬ leh awˬ baˬ ca tehˬ aˉ piˇ le. Yawˇ hui awˬ hk'e hpu shi cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o awˬ baˬ tawˆ la maˇ gaˬ leh le. Ca vuiˬ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ k'o, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e k'o shu nyiˇ meunˍ baꞈ k'awꞈ meuˇ a k'oˆ laˇ ve pa taw leh teˇ k'ai kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve. Hk'e k'o, kawˆ jaˇ ve chi awˬ hk'e Covid maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ kawˆ laˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ ve law mehˍ le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ chi pa taw leh Covid hpehꞈ ve chaw a chi ma taˇ kawˆ piˇ le. Kawˆ lehˬ g'a kawˆ ve naˉ hk'e kaꞈ, nawˬ hui chi ma ma kawˆ jehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hui a le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ oˇ ve a yeˬ baˬ paˇ ca tehˬ aˉ piˇ chaw tehˬ aˉ laˇ mehˍ. Teˇ peˬ k'oˆ piˇ a k'o shu hk'aˇ shu te caˇ k'ai puiˉ a le. Hk'e le awˬ bon jaˇ le คลิป chi teˇ maˬ chi hk'e ceh teˇ heˍ le a moˍ awˬ caˇ leh k'awꞈ htawꞈ maˍ laˇ le. Chi teˇ hkui hk'e ceh teˇ heˍ mehˍ. G'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le.